1001 Arabian Night Story gi mga suba tangkag liduna tahanjage channel asibu like, subscribe amasung share tawbiu. Mari suba tangkag ki makha oina nongalamdai da Shehrejade ki machanupi duna Shehrejade pahogdoraktuna hairi iche ngarangi Alladin gi wari du amuktang libiu ba. Shehrejade na hoi iche libige hairaduna Alladin gi wari du liba horai. Yamna kuiraba matam amada lairabi nupi amakhakki machanupa ama leirami mahaki mamingdi Alladin kawi. Alladin yamna singba amasung yamna sana khonnababu pamjaba angang amani. Mahaki mama lairabi aduna macha adubu thaknabani haiduna mapa aduna thambiramba pi tainaba dukal adubu yonthoklaba matungda yumda mahaki oiba langchakpagi thabak ama tauki. Nongma numit nama Alladin na mamanaba kharaga sanarami. Sanabaduda mamanaba mayam adubu Alladin na laksana mathomtana khudingmak aduga lamba panarami. Alladin gi haisinglaba matau adubu jadugar amana munna yengladuna mabukningda sumna khalli. O aina ngahandagi thirakpa angang adudi sida leiredana. Sumna mahakna khallaba matungda mantra khara sonduna mafam aduda leiramba angang khudingmak adu manghanki. Sigi tungda angang adugi mamangda jadu haiba nupa aduna changladuna haiki. Ibungo nangbu phi tuba Mustafa gi macha nattabra. Alladin na mani ai mahaki machani adubu aigi padi leikhidaba kuikhre. Alladin na dumna haibadu tabada jadu haiba nupa aduna kapsinnaraduna hairei. Kari haiba mahak leikhidre haiba. Nahak aigi pabu hana khangbirambra. Jadugar aduna kapsinnaraduna hairei. Karino nangna hangaglibadubu angang ibungo. Mahak adu aigi iyambani. Aina mabu karamna khangoi. Jadu haiba nupa aduna Alladin da hairaki. Mahak adu aigi iyambani. Aidi matam kuina yum thadoktuna mafam amada chatlubani. Se aina piriba paisa si namada piduna kakana pirakpani haiduna tamlu. Ai hayeng nakhoigi yumda laktuna namagasu unarage. Si hairaduna jadu haiba nupa adu chatki. Alladin na mayum halaklaba matamda mamaduna langchaklaba mafam aduda changaduna hairei. Ima kaka aikhoigi thabak kuina suba chatki haibaduna imada paisa si piyu haiduna pirambani. Alladin gi mamana hairaki kana karamba kakano hairibase nangna khangadabadi nahaki kaka amakhak leirami mahak hujikti leikhidre. Nangna mina piba pot ama kananu karino khangdana karigi lauraklibano. Mama aduna adumna chairakpaduda Alladin khumpham khangide mahak tuminna maru luktaduna leikhi. Mathangi numitta Alladin gi leiriba yum aduda thong mi amana thilaki. Mama aduna hangdokluba matamda jadu haiba nupa aduna mamitta mapi langhalladuna kappagi mawongda hairei. Iyambana hana kallingai matamda phamamba mafamdu ai amutang yengjage. Alladin gi mamana jadu haiba nupa aduda mahaki nupa gi hana leiramba mafam adu yenghanki. Jadu haiba nupa aduna mafam aduda changladuna wanthaba makhai kapki. Jadu haiba nupa adugi matauda Alladin gi mamana khanki mahak asi asengba aigi nupa gi manau nupa oramba tare. Si khalladuna jadu haiba nupa adubu pizza pithak tawduna seba tawduna thaki. Amuksu mathangi numitta jadu haiba nupa aduna Alladin leiriba yum adugi thong adu thilaki. Thong adu Alladin hangdoki matam aduda jadu haiba nupa aduna Alladin da hairei. Kakagi bungo Alladin nangbu ngasi aina nangi punsida amukpau chatriba mafam amada pubige. Jadugar adugi wa aduda Alladin su harau harau yaki. Sigi tungda makhoi ani makhoina leiriba sahar adu thadoktuna laki. Phana kuina chalaba matungda jadugar adugi panthungpham adu yaurakhi. Mafam adu tana lakpada Alladin adu yamna waki. Matam aduda jadu haiba nupa aduna Alladin da hairei. Kakagi bungo nusiba nang yamna waraba male mafam sida
ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯎ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯀꯪꯕ ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯐꯥꯎ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯈꯔ ꯎꯠꯀꯦ꯫ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯈꯔ ꯊꯤꯔꯨꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨꯒꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕꯗꯨꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯉꯥꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯩꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯍꯜꯂꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯀꯥ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯀꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟ, ꯅꯪꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯛ ꯊꯥꯛ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯨꯝꯊꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯛ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯑꯇꯥꯡꯕꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯅꯕ ꯊꯥꯛ ꯊꯥꯛ 30 ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯛ ꯊꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯀꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯛ ꯊꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯔꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯜꯍꯧꯕ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅꯁꯨ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯍꯩ ꯔꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯒꯦ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯂꯥꯗꯤꯟꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯆꯤꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯥꯗꯨ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯔꯖꯥꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯆꯦ, ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯈꯥ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯇꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯤꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯍꯔꯖꯥꯗꯄꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯗ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫